Ah, ya. Apa? Luna. Tu gak? Oh, tu. Ah, angin kancang tu. Awak kato tu talontang tu. Tu gak? Lari. Lukak Muaro Buah. Ah, yo, Muaro Buah. Arah ka rumah ko? Arah ka rumah teh. Arah rumah tu putiah dak? Iyo, tu putiah tongah tu kat karambia. Sampai. Ah, ka kido caliak. Kido pen takut nanyo tentang apo tu. Ah, tu nanyo ka rumah tongah, cubo caliak. Cubo pantau ka tongah. Tukik batang coklat, batang coklat apo tu? Arah situ nampak tu.